Kokti salni salo West Tripura Kanchanpur Mohokumar Deshda RD Block BDO Prasanta Chakraborty, DCM Shakti Kumar Debbarma akosong amchai ganagini lahar himbotogo himlaikha tei deputation bo rwlaikha. Tamoni hinkhe ba 1997 o Tripura bai Mizoram repartition wngwi kwbangma Bru committee ni member rokno Mizoram o rohorjakha. Amoni bisingo Kanchanpur, Panisagar amtwi jaga rogo bo takbo Bru community ni nukhungni bororok takbo tongjao. Amo simi biya kwbangma jwngjalo bo kwlaijak hinwi bo sakha. Amoni yagulo 2016 salni survey o saimankha 6000 nukhungni bororok takbo sorkari babe borokni mungrokno tisayakho hinwi tei bo saimankha kwbangma jwngjalo bo kwlaijak hinwi. Mai twi chai maya, ration nogo thangkha hinkhe ration rokni manwi khwnwi rok pai maya. Tam bagwi khe ba borokni mung kwrwi wngwi. আমার নাম আচার সাধু। আপনার পরিচয়টা? আমরা নাসিংপাড়া থেকে আইছি। 450 ফ্যামিলি রিজেক্ট করিয়া রাখছে ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট থেকে। এটা আমরা ডিমান্ড, ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট থেকে जो जो रिजेक्ट करके रखा हुआ था, उसको जल्दी से जल्दी एक्सेप्ट किया जाए, यही हमारा डिमांड है। কই, ডেপুটেশন কই দিবেন? দশদা বিডিও অফিস থেকে ডেপুটেশন করব। MBDPCC president. আজকে যে আমরা দেখতে পেলাম ব্লকে একটা ডেপুটেশন, কি ব্যাপারে এটা? আচ্ছা, iye bepare to joto je ase amra je lok, je sornarthi hisabe, okhone 7000, 8000, 9000. Kintu okhone je sorkar je cholche, family ta 6959. Er bhitre, er baire aro lok ase 400 upore. Kiu ekhane je sorkari bhabe tara counting korche ageta, kintu tara nam uthche na. Tara je ase physically ase, kintu tara name nai, ei lagiya okhone khawano nai, sheltering jagao nai, ei lagiya tara je aselo okhone Kanchanpur bhitre ase 386, Panisagore ase 67. Ei kotha diye okhone alochona hoyse, je alochonate tara good response ase, tara upor mohole ei kothate pathaibo, kintu ami asha koren 2 din pore eta khobor pawa jabe.